Komið þið sæl, kæru ungmenni og velkomin í fjárfestingaráð Frímanns. Til hamingju með tímamótin, þið eruð orðin fjárráða. Það fylgir því mikil ábyrgð að vera fjárráða. Því að valkostarnir eru allstaðar og frestingarnar út allt. Það væri auðvitað dæmigert af óhörnuðu ungu fólki að velja einhverjar óskynsamar leiðir eins og til dæmis tölvuspil, sælgæti, skamminnar, skemmtanir eða eitthvað þvíumlíkt. En ég ætla aftur á móti að benda ykkur á nokkra skynsama kosti. Til dæmis að byrja að safna enskum eðal mygluostum eða fjárfesta í námi eða fjárfesta í ljóðlist. Valið ykkar. Þegar að velja. Frímerkjasöfn og vínsöfn hafa reynst óskaplega vel og aukist í verðmæti með tímanum. En nú það heitasta þessa dagana að safna eðal mygluostum. Þeir eru alveg ótrúlega góður, þeir mygla vel og áfram með tímanum og verða enn verðmætari eftir því sem árin líða. Ég og einmitt dágott mygluostasafn og það vill nú svo skemmtilega til að það komin tími til að bæta einum í safnið. Og þá nú aldeilis rétti tíman að gera það hér. Ég hef tvo kosti að velja, annars vegar frá 2009 ódýrari kostur, það Blue Stilton frá Yorkshire. Svo hins vegar dýrari kosturinn, það 60 ára Lincolnshire Poacher. Hvort ná ég að velja? Jæja, þá var hann að berast hér, 2009 árgerðin af Blue Stilton frá Yorkshire. Og það náttúrulega þó hann sé ekki mjög dýr til að byrja með, þá nú aldeilis dæmi það að ost, svona ostur, hann jafnvel margfaldist í verði á, jafnvel ekki lengri tíma en bara 20 til 40 árum. Þannig að spennandi að sjá hvað það sé ekki römmlykt á honum núna. Já, nú ekki orðin mikil nú þegar, en eins og ég segi þetta náttúrulega ódýrari ostur og það nú aldeilis hægt að vonast eftir að aukist lyktin og miklan með tímanum og þar með verðgildið. Já, hérna 2009 árgerð af Blue Stilton frá Yorkshire. Hann hann var ekki hækkað eiginlega neitt í verði ennþá. En hann ennþá ungur og ég held hann sé nú að fara að sigla inn í dálitla miklu tíð sýnist mér. Jæja, 2009 árgerð af Blue Stilton frá Yorkshire. Já, búið að hækka 2 pens. Hækka nú ekki rætt en það nú einmitt þessi ár núna. Þurfum að gefa þessu nokkur ár áður en að fyrir virkilega svona að vaxa í verðgildi. En hann vex rætt og örugglega og jó, hann komin smá lykt á hann. Fennu ekki hjá því. Hérna erum 2009 árgerða Blue Stilton. Já, hann hefur hækkað 2 pund á pundi. Og hann er dágott. Þetta er hann hækkar í jafnt og þétt. Þannig að það örugg og góð fjárfyrsting. Það má nú segja.